Bese ngishaya impama Ngizosuke ngidinwe. Bese ngishaya impama. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngizosuke ngidinwe. Bese ngishaya ulapapa. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya impama. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Wabala mawuhleli nathi, waqaphela mawuhleli nathi. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya impama. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya impama. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya impama. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Waqaphela mawuhleli nathi, wabala mawuhleli nathi. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngizosuke ngidinwe bese ngishaya ulapapa. Ngifisa ukuthi uma ngedlula noma ngaseyibo abantwana abazalwa yimi ngempela, kodwa nje la kuleli zwe engiphila kulona kube nomntwana oyokwazi ukungena njengami kubantu, bemthanda njengoba bengithanda, noma engazange mhlawumbe yenze umculo ofana nowami noma uyofana-ke, kodwa abantu uma bemthandile wakwazi ukuvala isikhala sami, kuyongijabulisa kakhulu lokho ngoba Uthi iqiniso limile ukuthi kahle hle ukuthi kube sesitayeleni kanjena ukugqoka nenhlanzeko ibe sesitayeleni nje, kwagcina ngebhova njengoba kubuya ngalomfana wasemdletsheni nje uMthandeni. Cha mfethu, hayi bafowethu, lihle iqiniso madoda, ake soke siyeke nje ipolitiki, sikhuluma iqiniso. Umfana ufike wayigqugqumezela inhlanzeko. Yaluthengisa udumo lwami, lento ngayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Yaluthengisa udumo, lento ngayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Yaluthengisa udumo lwami, lento ngayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Yakuthengisa uqhawe bami, lento ngayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Yalithengisa igazi lami, into engayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Akuthengisa uqhawe bami, lento ngayiphiwe emazulwini, njengoba ngibona nje. Zimbili ngesomthetho nesegenza dubula wegcokama ngiyolamula usayitshela. Zibhamu zimbili ngesomthetho nesegenza dubula wegcokama ngiyolamula usayitshela. Ithi dubula wegcokama ngiyolamula usayitshela. Dubula wegcokama ngiyolamula usayitshela. Zibhamu zimbili ngesomthetho nesegenza dubula wegcokama ngiyolamula usayitshela. Iningi yakho inkosi yomaskandi nabalandela abaningi ngemuva nami. Iningi yakho inkosi yamaskandi nabalandela abaningi ngemuva mina. Iningi yakho inkosi nginamazonga amaningi ngakekho nami. Iningi yakho inkosi kamaskandi mina nginemali eningi ngakekho nami. Iningi yakho inkosi yethu mina nginodala abaningi ngakekho nami. Betha amajongo amaningi ngakekho nami. Iningi yakho inkosi kamaskandi yimi ngibethela mfana, yimi ngibethela mfana. Yimi ngibethela mfana, ngemfana musho ngomthetho, kodwa yimi ngibethela mfana, ngemfana musho ngomthetho, uyodubula. Yimi ngibethela mfana, yimi ngibethela mfana, ngibaxhaphaza ngelanga, awubuke ngudla ngelanga, nginixhaphaza ngelanga. Yimi ngibethela mfana. Inkinga ngimi engiphethe la emfuleni. Uye mfana wami usho ngomthetho, uyodubula bangimi engiphethe la emfuleni. Uyeyeme baba, uyeyeme baba no. Babisha Jemele lasho lakhona ithome lishapha kwentaba enkulu ijukumbala kwadini kumhlakala kwaphela amahlazi ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inozolo wathulakala mawungazi ukuthi ukabhisha nekhono lakhe ubuyaluyali bembokolwane ezimnyama eqotha kumhlala phesha kumfula bathi abafana zithe esiphandeni somthakathi kusukela ebantulu inkosi yayibekwa ngenyembe zamadoda kodwa kuthanda ukuba inkinga kwaleyo esemdletsheni ngoba ibeka ngomsindo ubuhlekuhleke bezinja namakati ngithoba ngiyaqamalaza ngiphambanisa imleze ngishiya amakhona amkhona eshayisana ngamakhanda athi yiya nkwela ndaba nami ngasho ngathi yiya nkwela ngandaba mina ngumdafuziswa emfamona emahlangeni zothola amathanga aboyile phesha komfula ensimini nomkhubulu wakhe umhlakaza nhlansi kusala amanxiwa bathatha mteketisa bethi malaviso wabanjani ubantu bazindwendwe bazibidi bazinkulungwane baphikelele emdletsheni kazi kuyosala abantu basala yedwa sisami zakhuma ukushona kwelake kuyafuthi khona sekhathilahonga zongakanani wena maxhokofa umlunguzi wejele ngosaphinde libone esashela abantu abuhlungu kanjalo zankosi ngakhala ngashisha amagiya kuhle kwantata kamfakamala wahleka wanamubisa nobubi lenhlelo ngiyakhukhuma ngihamba likekhe kuhle kwenkalankala kwabangizonda kanti ngiqondile ngokuya mkhondo kwabangithanda umadoda izinkinga yeza kuhlela maphethe ngesipilweni sashunwe enkani yosindo wabaleka ntangazana ngigiya nkhohlo phakathi abaningi shimasheshisa umfoka sogqameni nokulumela umfoka sophela bakhuzishe umnaka nomhlawuli ayanda mswele okhozini FM bakhuzishe usimdola nondonso ongadonseki bakhuzishe mina ngiyinkunzi okwavume phakathi esitudio sakwayani kwahamba ogesi kwacisha iy'bani fakaza thuthani mfoka Ndlovu thani yebo kunjalo mina ngiludwelo olusinambuka zimpumbi zabalandeli olunye lwelusina luyibuka ngaluhlaza mani khathaza khathazile dumele indaba ephika labakhathaza abanomona mina ngudumo ngigela emaphepheni sibona dume mina enqutshana abashoka besaphosa umbani phezu kwentaba enkulu mankamane bathi abantu dlala kufuka babezizwe dlala kufuka nqabanqabanekhathi sasho zafika leso nsuku ikaDisemba ngathi fonelani uNkulunkulu nalibala kumbhaza uNkulunkulu akafoneliwe 6 months uphelile ngilibele izangoma ngithi ngibonga wena ngithi ngifaka amakhalibhothi ngoba ngithumelela le clip yomasikandi bonke behlangene beyongishayela umhlahle esangomeni ngizohlala nje ngithule ngithi chwashasha esihlalweni sami sobukhosi ngilalele izangoma ukuthi yithini ngoba phela nanga ngimthume uNkulunkulu mina nayele entalashisha uma engantshenanga iqiniso lezangoma zenu bafana bami ngizonivulisa imbobo eyinkulu. Mlekeleleni webandla nakho ukuthi bhu lapha kimi mlekeleleni. Hayi uyathuka makhehla angikaze ukunivulisa ngisazolalela le clip yomhlahlo wenu bese ngiyanivulisa ke makufanele futhi cha bangafayele ngomyeka. Yo makhosi, yo makhosi, ngiyanibona lapha abadala ngihamba ngenkinga ngihamba ngenkinga enkulu khona umfana lapha endimeni zomculo oyinkinga enihamba ngaye lo mfana uyinkinga kakhulu angisazi ukuthi nizokwenze njani manje senishaya iginci nacula nenza yonke into kodwa nemkhoni kufike nini lo mfana lona yena makhosi ufika impela muva kunathi sonke. Ubona lo mfana enixaka ngengoma ethi ukhandashisa enixaka ngengoma ethi Malavisto ubona lo mfana lona egcwalisa inkundla eyedwa nakho nani nithi niyazama nibaningi igcwalisa inkundla nehluleka ubona lo mfana lona evala imicimbi kwimpucuzeko nisho uzosala nabalandeli abathathe sala nabo bonke abalandeli nahamba nabalandeli ababili nina ubona lo mfana evala umcimbi kwikhuphuka nezakho bamcela impinda abalandeli vumani bo kanti nidlala kanjani abantu mabecela impinda kumuntu oyedwa umcimbi ungaka vumani bo ubona lo mfana lona edlondlobala njalo njalo evunywa yi-South Africa yonke vumani bo ngibona lo mfana evunywa abaculi bekwaito vumani bo ngibona lo mfana evunywa abaculi be-afropop vumani bo yo vumani bo ngibona amabhungu lapha emaceceni emadolobheni agqokise wakhe lo mfana athela imihelane emhlophe vumani bo ngibona iy'ntombi lapha egqoke imibala emhlophe nebomvu vumani bo ngibona izwe lonke libomvu limhlophe vumani bo vumani bo Manje senze njani makhosi ngoba lo mfana siyafuna impela ukumnqoba ngoba ke impela kuyayithetha nawe. Yo batabami anginawo umuthi anginaso iswati sokunqoba lo mfana ngoba. Inyanga engaba nomuthi wokunqoba lelo khutshana ayikho la emhlabeni, ngoba ma ufuna ukunqoba lo mfana, ufuna ukunqoba uNkulunkulu uqobo lakhe. Bafana bami, velani nikhohlwe, hambani nemukele ukuthi uyohlala nibuswa uye lo mfana lo, koze kubuye uJesu ebusa lo mfana. Bantu bami, anginawo umuthi, futhi ayikho inyanga ekhona, noma ungaye eGiyani ngeke uyithole. Oh yazi, hayi kuhle, ngoba iqiniso seniyalazi. Mhlawumbe ngizoke nishise nokuphapha nokuqina. I really really appreciate that, thank you. Mina ngumthombo longasho ukusika nehlobo, wehlula imbuzi ney'nkomo ney'mbongolo, ziwuphanga ziwuhlanganyela zihluleka. Isihlahla somnyezane esiphila efenyeri, ungasithola khwathula, ungakhothi indololwane. Yelela mhlwembe bade lami ikhombamile, uhlale kwazi amadoda ayipheli. Ngithi bekezela mngani wami, yababa leyasho, kodwa wena wayithengayo. Mina ngisihlahla somthatha, basigawula ngembaso, ziyahlephuka baphi nje umgodi. Ngithi usukazami nawe kukho matshwele, ngoba kochitheka amase iy'nkomo zasekhaya konina, kodwa nangoniphela amahlazo. Othi ngintshela naso iy'bongo zami zokugcokama ey'khethekile, bese ngedla amanzi ngishebe nokotini. Bathi izandla ziyagcokama, ziyathinta, ziyatoboza, konke ezikuthintile kuphenduka igolide nesiliva. Ngabathinta abalandeli ngezandla zami, bandla bezinkulungwane bezigidi, bagezile basemkhetsheni umhlaba kafishi. Ngabaxawula abalandeli ngezandla zami, babusiseka bahle, bagezile, babona nje bonke basemkhetsheni. Ngayigqoka iy'mpahla zakwakhathi, zavele zaba ne-perfume. Ngaliphatha ithawula elimhlophe, lavela bamhlophe kakhulu. Ngasigqoka isigqoko esimhlophe sejubu, savele saba mhlophe kakhulu, saba sihle kakhulu, sathandeka. Angithi mina ngusibusiso se-South Africa. Laphephezela ithawula elimhlophe, lagcwala lonke izoba langakini likhona. Mina ngumjeqezi wetshitshi ngesolesikhopha, laxegela isimilo, wehlula njalo choma ngeyondaba, baqhubeke ondebe kazizwe. Itshele encane njengokhalisa, kuye kwachazeka abelungu, ngathola abakhwekazi bondebe ikhanyila. Bathi izandla ziyachokama, ziyathinta, ziyabusisa. Ngayigibela iFortuner, yaduma nezwe lonke. Konje wena kodwa kutshela zezakho maxhokofana, ngoba ngifuna abantu bazi ukuthi wena yona into yokumataniswa nami, futhi iyangicika nje leyo nto. Wena ulidixa limadixa edixazela umculo, ubuyisele emuva kwezombangazwe. Umbukela zimkungikhwapha ngenxa ngoyithanda, uke kwathimula amatshisha emhlangeni, athi ngavele odlula nje liveni umuntu aphumule. Bathi izandla zedixa, ziyathinta, ziyabonisa, bathi basebetetisa, bethi umathinta inyele mfokampukozi. Wayithinta i-DMD ngezandla zakho, maqede yaphelwa iveli, wadlula kwiSolomoni, nayo yaphelwa iveli, yakhupha yaphela nya, yaduba emashalofini. Awugcinanga lapho, ubone mina ngakho umuzi kababa, wagijima nawo, wawufuna uxhaso wakhe indlu, waphinde kwaphela futhi ngezindlu kuphi nje namhlanje. Bathi awugqoke uyabolisa, amathintanyele, yonke into egqokile iphenduka udaba. Izwile kuthi uyathinteka nakumnandi mahewu, nawo futhi washawa waqothula, awusawaphuzi kwawena ngoluma nje. Iyakhala ifriji yakamculu empakeni, nayo ikhala ngokukwehlelwa ivelo. Kuthiwa wayithinta, maqede kwaphela ngamaphilisi ayephakathi nama-bright ayephakathi, iphi nje namhlanje? Yizisililo sikaqhosha, wenza kahle umfo kasibisi phansi eshoweni. Ukhala ngokuthi wathi uyadlala mbhemu, wavele wafakazelwa nguwo, wavele waphela nya ngey'ndondo zasesontweni, akasatholi ngisho yokubika yona. Wamthinta wamgugisa uMajotha, waqhuma izimvu same time. Ungasho nje ukuthi ugugephi ngikhuluma nje. Awugcinanga lapho, waqeda nya, finish ngombala o-blue, ngoba ngisho umuntu ewugqokile, bonke abantu bavala amakhala esitimela, bethi uyanuka. Kuthi emanikini kugunqugunqu impi kaNkulunkulu noSathane, yekeni leyo mpi yaqala emazulwini, ngeke niyiqede sidala. Le mpi yaqalwa wuye uSathane, wakhanda iimpukane eziluhlaza, wathi nina niyophila ngephunga lezinto ey'bolile nangephunga lezinto ey'ndala ey'lahlile. Esukela uNkulunkulu njalo, ngoba uNkulunkulu wayezakhela iy'nyosi, wathi nina niyophila ey'mbalini ey'bomvu. Ithatha uju, hlanganisa amakha amnandi azojabulisa abantu anambithekayo. Eyi, ngoba kade laqala ibhadi kumaskandi, laqala ngo-2010 mhla kuferela idini. Ibuya wethu nkomo ziyobuya ushona kwelanga, ayinamelusi. Umshefelete zonke ikodi zangishefelete, kodwa ziyamamatheka uma ngiqhumaka, zisuke sekwenze njalo. Madoda izigida yeza futhile ngophethe ngezipilo mhlaliseni kosindi wabaleka. Mina ngumshophe enkani kwabanenkani, makudongo phela enkanini kwaqhuma nhlangana ngimfuza. Uma kwaZulu eBatuba embhejeni isigodla ngithathwe khona. Naze naseza mtshenzeni mfokacweza, nawe thokozani mfokalakala, sibheke udilila nje lesingomasikandi, kazi nosikhulula nini lezotholo, ngoba phela kunje nje namhlanje nje kungenxa yini. Cha, ngithi nginikhumbuze nje sotholo, ngoba ngathi sengikhohliwe. Ngizoxoxa kancane ngomacekaceke, ngihamba ngosport uJessica ubamba uFrancis kumacekaceke, ngibikele emdletsheni ngozani mambuka nolandela.